Ai le, nasia luai, nasia luai khatvei, nasia takin ah choir-te khutbetna tawh pahtawina pia dih ni ei. Zani takin ah worship sungah lamal nih in ka nuntakna hong lawngin, tuzan in ah Kawlpi ah hun ka zatna nangawn ah tua Kha Siangtho nasepna kizom suak in ah, tuzan bangin ah zong Kawl a mipi a tul a simte Topa Kha in na lawng suakin mipi pen a laisai nekkhawm man dongah a kap hi ci liang ve aw. Kha Siangtho in hong ompihte lamdang mahmah hi ci masa in gen nuam ing in ah. Tuni Topa aw bang thu gen peuhmah ding ka hiam cin tu kal teng ki-ap kei thu Topa aw an thak khat hong pia in, an thak khat. Vaimim na ka tam cih bek ahi lo khat mate. Buhsi laksa cih bek ahi lo, an thak khat tuni a dingin ci-in ah ki-ap in, ki-ap in thu ka ngetteh Pasian in kammal thak khat hong pia lianin, but now hi lian hi tua pen. Ahi zongin tun. Amen. Hong zui dih uh aw, ahi zongin tun. Khatvei lai, ahi zongin tun. Ahi zongin tun. But now hi mawk hi. Topan tunin kammal thak khat hong pia in, na nuntakna uh nidangin bang bang bangin na om uh zongin, haksatna, lungkhamna, gentheihna, gilkial dangtakna, lametbeina, natna, satna, cihmawh dongtuahna, nidangin bang bang na om zongin, Jakob aw, ahi zongin tun nang kong honkhia zo hi, na minin kong sam hi, nang kong pakta hi ci mawk hi. Nang kong it hi ci mawk hi. Isaiah lian 43 a neu 1-na, tuni-in ah ahi zongin tun. Jakob tungah a gen Topan tuni-in ah ei mimal kim tungah hong gen hi ta hi. Nidangin na nuntakna, bangbangin na nuntakna, 2026 February kha 28 masiah khempeuh, kum 50 sung, kum 40 sung, kum 30, kum 20, kum 10, kum 1, kum 5, bangbang na nuntakna om ta le phamawh kei. Ahi zongin tun nang thupha kong pia ding Topan ci hi. Nang kong makaih ding Topan ci hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni hih kammal pen Topan ah, tuni-in ah, hong piak thak kammal ahih manin, hih tu tawh kisai in gen ding hang a, Topa kammal i simkhop ding hih lai-ah maw, hih lai-ah a nai bang a lak liuleu ta en leu cin. Na hun tung hi ta. Na cidam hun ding a tung hi ta. Na nopsak hun ding a tung hi ta. Na maban kong kihon hun ding a tung hi ta. Topa hoihna na muh hun ding a tung hi ta. Na thum hun, na tau hun bei ta in lungdam ko ding Topan. Zani-in ah i ki-ap sungin khituite tampi tak luangin ah ka lungsim ah bang kilo hiam cih leh, Topa khat veivei ken maw, thupha, taksa thupha khawng ka san bek ciangin ah ka lungdam si e, lungkim ing ei Topa, lungdam ing ei Topa hong ci kha ing in, a tatin ka lungkim nading le ka lungdam nading pen maw, Topa nang hang, nang itna tung hi zaw hi, nong hehpihna tung hi zaw hi, nang sepsa tung hi zaw hi. Kei sep tungah lungdam nading hi lo, kei sep tungah lungkim nading hi lo. Topa singlamteh tungah nong sepsakna tungah a lungdam ding, a lungkim ding pa hi mawk ing e ci-in ah a thakin Topa nong phawksak semsem hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah ahi zongin tun nang pen cih tuni-in ah Topa kammal simkhawm dih ni-in ah, i vekin ah Pasian kammal pen, Pasian kammal i thupi simna zahzah kammal i nuntakna ah mun hong la. I sangkah lai-in ah sangsia teng lut tak ciangin dingdiamin Menglaba sia i cih pen, sia aw, na pilna khempeuh kei tungah hong tung ta hen cihna zong hi pian ahi ve. I sangsiate kiangah Menglaba sia ci-a dingsa letpaih lih leta i gen pen i sangsiate a zahtak hi bek loin, sangsiate i hong piak pilna a ngah nuam hi hang. Pasian kammal van le lei a bawl Topa kammal sim ding ahih manin ah thupha sang dingin ah dingto leu phot dih ni ei. Na dingto leu dih vua uh, hehpihna tawh Pasian kammal muakna. I vekin ah simkhawm dih ni maw? Simkhawm dih ni-in ah. Khat, nih, thum. Ahi hangin tu-in Jakob aw, nang hong piangsakpa in hih bangin gen a, Israel aw, nang hong bawl Topa in hih bangin gen hi. Bang gen? Lau kei in, bang hang hiam cih leh keimah in nang ka hong honkhia zo hi. Honkhia ding hi lo, honkhia zo. Nihna ah, keimah in na min tawh kong sam zo a, kei a na hi hi. Topa in a kammal thupha hong piaksak ta hen, tu kik phot dih ni, lungdam ei, lungdam ei. Guai, ahi zongin tun cih kammal ka gen ma-in ah, Tu sung tenga ka lungsima hong kilo mahmah kammal thak khat om leuleu in, tua pen bang hiam cih leh penpen Pasian. Penpen Pasian. Penpen Jesu. Jesu pen hong it penpen, hong khual penpen, hong cimtak lo penpen, hong lainat penpen, ihmu taleng, ihmu lo a hong kem penpen. I vai ding khempeuh tavuan hong la penpen. I nuntakna buppi, i suah ma hong thei penpen pa, i suah khit tak ciang hong kipsak pa, i nasepna vai khempeuh ah tavuan hong la penpen a nungta Pasian hi mawk hi. Khat veivei khawng i ci, i maban ni khawng i ngaihsut a, i lungkham khawng pen Pasian a dingin khat veivei khawng a nui hiuhiau mai tam a zawzen. Na nu gil sungah na om ma kong theih hi lo hiam? Na nu gil sungah na om khit takteh kong kipsak, kong ciapteh hi lo hiam? A bangcia nang kei hong nei pipi a, nang na maban ni khawng lungkham a thulkai ding na hiam cin Topan khat veivei hong dong dingin ka lungsim a ngaihsun hi. I nuntakna sungah i lungkham penpen ni, i cihmawh penpen ni, i mangbat penpen ni, i kamsiat penpen ni, i lametbei penpen ni, i guallelh penpen ni, i thanem penpen ni, i zawngkhal penpen ni, leiba thangba i hauh penpen ni, i mailam ding a bin penpen ni, i maizum penpen ni, i cihdan ding i theih loh penpen ni-in penpen Pasian in tavuan hong la den cin phawk ding hi hang. Khut beng ding ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua penpen Pasian in i nuntakna sungah hong ompih mawk hi. Simkhawm ding ni, ei zia takah PowerPoint ah simkhawm ding ni, khat, nih, thum. Hong it penpen Pasian, hong khual penpen Pasian, hong cimtak ngei lo penpen Pasian, hong kem penpen Pasian, hong lungdamsak penpen Pasian, hong lungkimsak penpen Pasian, hong lungnuamsak penpen Pasian hi mawk hi. Leitunga lungkimna a ngah PowerPoint a bel guang ngam keng in, a hiang tu laitaka hot news penpen i vek ai thei hi. Tu laitaka hot news penpen a vek ai thei hi. A tangthu ka va kan teh, tu laitaka Supreme Leader pa a si pen pa pen kum 86 pha in Iran gama Supreme Leader a sep kum 36 val, 37 pha ding hi ta. Tua ma-in Iran President sem kum 9 sung. Tua takte Supreme Leader sem. Amah a cing ding pen mi mawkmawk ahi lo. Muan cih taka a muanhuai mi tengtengin amah a kicingsak. Iran gama kumpite i tungah amah tavuan vai thu a nei pen a kikoih a, ama hanga tomgen leng Khristian kithat pen tam cih takin tam hi cin kiciamteh hi. Ahi hang tuate pen a omna innpi sungah thuneihna a beikelsak thei Pasian na hi mawk. Pasian na hi mawk. Iran gam i cih pen Lai Siangtho sungah bang gam hiam cih leh Persia i cihcih pen Iran gam ahi ve. Mesopotamia i cihcih pen Iraq gam ahi ve. Sia Vial Nang bang Mesopotamia va pai hi ci ahi ve. Tua Iraq gam ahi ve. Nidanga Persia gam i cihcih khawng tua Iran gam lian hi inah, amau khomin hat cih takin hat. Pasian mite omna Israel gam a dinga bawlsiat theih zah a bangci bawl ding cih a ngaihsun tawntung leh a bawlsiate 100% a a nung pana a mei a khoih tawntungte tuate ahi ve. Pasian mite leitung pan bei henla, leitungah Pasian thu om kei hen cih zah dongah a vaihawmte lakah amaute a kil den. Ahi zongin tun bang piang, ni khat thu a vut le vai bei hi mawk. Tua ci lo ding hi, tua ci lo ding hi, tua ci lo ding hi cihna tuamtuam bel om in cin ahi hang officially a kitangko khin ahih teh ahi hi mawk hi. Ahi zongin tun Pasian in a geelna lian mahmah khat leitungah om hi ding i cin. Hih sung tawngah, Isaac bangin le a tawngah thu khat Topa geelna khat pen nak om lua hi cih pen ka kha khatin tel cih takin tel hi. A thu in mi khat a si hi. A tawngah Pasian i program pen Lai Siangtho tawh limtakin khinkhai lehang tua thu dingte pen Lai Siangtho sungah na a vang a lim na kigual diudeu mawk hi. Ute naute, tuni-in ah Pasian in ahi hangin tun, but now cih pen Topan hun khat lai-in ah mawh a nei, mawhna tawh hell gam a tung dingte i hi a i vekin, ahi hang but now, ahi zongin tun Pasian ta hi mawk hi hang. Hun khat lai-a lungkham ngeungau, ahi hang tun a lungdamin Topa in hong koih. Hun khat lai lamet bei, ahi hang tun Topa in lametna nei liuliu a hong koih. Hun khat lai dam lo, ahi hang Topa in tun hong damsak. Amen. Hun khat lai thanem, ahi hang tun Topa in hong thakhausak. Hun khat lai genthei, ahi hang tun Topa in hong nuamsasak. Hun khat lai-a cil tinten, ahi hang tun Topa in ama ding kiphalsak zihziah. Hun khat lai-a thumthum, tautau, ahi hang tun lungdam ko dingin Topa in i awte, i thate hong zangsak thei cih mawk pen ahi hang tun hi mawk hi. Tuma kum 10 lai na nuntakna ngaihsun inla, kum 20 lai ngaihsun inla, kum 30 lai ngaihsun inla, hih bang dan khawngah, Pasian biakinn sung khawngah, lungdam ko linlen khawngah a tu dinga, Pasian maipha zong dinga na kilawm loh hun khawng zong, na haksat hun mahmah khawng zong om thamtham ding taleh, ahi hang tun Topa in lungdam ko ding ko hi mawk hi. Zato na lup lai phawk in, na thongkiat lai zong phawk in, an na ngawh lai phawk in, na gilkial den, na dangtak lai, na cihmawh lai, na nat na sat lai, na genthei lai, na maban bil lai phawk in, ahi zong tu-in Topa in ama hoihna mu ding hong koih ta hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ahi zongin tun hi mawk hi. Pasian in nidang tawh kilamdangin a mite a bawl dan en suk leuleu ni. Khatna ah, dawi 2000 a veipa, Gadara khuapi a dawi 2000 a veipa puansilh ding nangawn a deih nawn lo. Ama pumpi amah le amah in kui liam a, nu cin zawh loh, pa cin zawh loh, u le nau, pawlpi, khua le tui i cin zawh lo a, han laka, hawka, awnga, a lamet beipa pen Jesu tawh hong kimuh takteh, ahi hangin tu-in Decapolis khuapi sawmah Pasian nasem minthang penpen pa a suaksak Topa hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Dawi 2000 a veipa pen ahi hangin tu-in Pasian nasem minthangpa suak hi. Pasian nasem minthangpa suak hi. Mi maizumte lakah maizum diak, Jericho khua-ah maizumna khempeuh ama tungah tu, mindaina khempeuh ama kipuasak Rahab pen Pasian mi Joshua-te tawh kithuahin Bethlehem ah hong teng viuviu ahih manin, ahi hangin tun bang thu piang? Topa Jesu khanggui a kisutna khempeuh ah Rahab kisut loin Jesu khanggui cing thei lo ding zah dongin kibawl hi. Na nuntakna lui khawng, nidanga na nuntakna lui khawng bangbangin om zongin Topan tuate awlmawh kei, ahi zongin but now, tu-in na nuntakna pen Topan a lunghimawh pen tua na nuntakna, tu liana na nuntakna hi. Nidanga na nuntakna pen Topan lunghimawh lo. Nidangin nang genthei, lungkham, cina, haksa, Pasian maipha zong zo lo, phamawh lo. But now, tu-in na nuntakna pen Topa nang a thupi dinga hong bawl hi ta hi. A maipha ngah dinga hong bawl hi ta hi. Amen. But now, hi mawk hi. Tagahnu, a pano Mordecai kep ciauciau Esther pen, but now, Judah mite suahtakna phungpinu suak hi. Jerusalem ka pai lai unah nitak khat bang ci mawk hiam cih leh makaite'n, tuni a kipan ni thum sung Esther thungetna kinei ding a, ni thum vilvel an kine lo ding hi ci zenin, leitung gamzaval panah a pai khempeuh in Esther thunget ni-in ni thum an hong nesak lo a. Hun khat lai-a tagah nu, a pano Mordecai kep keukeu nu, an a piakte a ne, tui a piakte a ne nu pen ni thum sung Topa maipha zonga thu a nget takteh Topa a maipha pia-in kumpipa maipha ngah ahih manin, but now amah pen Judah mite phungpi nu tuni dongin suak hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Hih lai-ah ka lungsim khatah ka ngaihsut khat om nong ngai ve. Vesti kumpinu pen la hoih, la thupi, la minthang, la vanglian. Esther numeino nu a dinga chance limlim, kumpinu, kumpipa zi suah nading a chance limlim om lo. Ahi hang a bangci-in chance omsak hiam cih leh Pasian geelna bel hi tham in cin ahi hang kai ci ngaihsut teh, Vesti kumpinu a hehna hangin Esther kumpinu a kilamsang hi zen hi. Khat veivei khawng i heh khakna, i lungtom vat khakna hangin, ei hangin, ei lungtomna le ei heh vatna hangin mi khat na kilamsang na hi mawk hi. Nang khat veivei khawng na heh suak lua in ah, heh valval in na om leh na pam ah mi khat a kilamsang dingah a pan tahtah kihi thei mawk hi. Tua ka telte khat veivei biakna sungah tun kum tampi tak Topa lenggaw nasepna sungah ka gim penpen ni-a zong, Siapa, hun nong zang thei ding hia? Aw leh. Ka manlah penpen ni-in zong, Siapa, nong pai thei ding hia? Aw leh. Ka zekai ngam kei lohna pen bang hiam cih leh, themkhat i zekai sungah midang khat na kilam thei mawk ahih manin hun pam mah hi. Hun pam mah hi. Vesti kumpinu a lawmpa maipha ngah nadingah tawm khasia kha, heh kha, thangpai kha ahih manin tua sungah Esther kumpinu na kilamto ziau hi mawkin, khat veivei khawng Pasian thu, leitung thu ah i lungtang i control zawh kei leh tua i control zawh loh sungin midang khat na kilamto ziau hi mawk hi. Na kilamto ziau hi mawk hi. Ko unau ah numei teng lakah thunget, Pasian maipha a zong zo pen le a thunget hat penpen, kei nuai a ka naunu lian hi inah. Lamten bel kha taimu cihsak sen khualam khawngah. Tua na kha taimu nu hong pai, hong pai, Kawlzang bangah pai takteh, i taimu nu hong pai hiang ci hian lawmten pawlpiten. Taimu nu hong pai suk hiam cin, amah kha lamah kha hangsan lua mahmah i cianga taimu nu hong pai hiam ci hianin. Val zek ve aw, i cih hun om phial ngei thamtham napi in, tu na val zek lohna mi khempeuh mu mawkin, tapa nga nei in a vek sitset a, a neu pen nangawn in zani a buaih ngah tai cianga a ta teng khempeuh tun a vek a buaih ngah siang ni zani hi lian. Hun khat lai-in a thungen in paipai, kilawm kei ve aw, na tate bek en ve, a tawntung a biakinn va cih den zawzen zong hi thei sam ding hiam aw, a citen, tu-in ciaman bel i cih sam hangin ah, a Pasian maipha mah a zonzon na inteh, a ta teng khempeuh a vek sitset a tun buaih a neu pen zong ngah ta mawk hi ci-in ah, mi khempeuh in nidang a kei a kipanin kilawm a sa lo dekdekte nangawn in tun, hi mah vente aw, kici khapkhap pian hi. Kici khapkhap pian mawk hi. Pasian a ding ahih naknak leh vaidang peuhmah tawh tehkak lo a, a khentat a pai den nuai manin, tu-in zong bang gen hiam cih leh, ka ta teng a neu pen nangawn in buaih ngah taite, u aw, ka naupangte inn hong ciahsak in, ci-in. Amau naupangte inn ciah ding pen kei hong dong pong mawk uh hi. A tate kiangah, no, March kha ni 9 ni hong ciah ding na hi vo maw, a cih leh, ka tuten zong, ka pu kiang na gen na hi a, na ci dai mawk a cianga, naupangte ciah le ciah loh ding khawng pen a nute tawh kisai lo, ei tawh kisai hi zen sam. Bang hiam cih leh, itna gah Pasian thupha tawh a vek vua buaih ngah nading khempeuh, amau a ta neih si, en a vai khempeuh si mawk hi cianga a cih le nam lo hi ta. En a vai khempeuh sim mawk hi ci, amau a cih ngaihna thei lo ta. Tua hi ciah ken bang gen kem cih leh, hi mah ei. Nungkumin na pa nong nusia in ah, na unau teng un na pa luangah ka ciah ding uh hia hong ci. Kei zong ka pa si, ka sang kah sungin ciah keng ei. Sang kah nuam lai maw, kah nuam nawn lo? Kah nuam lai, ciah kei vo, ka cih lian ahih cianga. Kei zong ka sang kah sung ka pa si ei. Ka sang kah sung ka ute si ei. Kei zong ciah keng ei. Ciah leng sang maban kitat ding cih thei ka te ciah keng ei. Tua takte sang kah nuam zaw maw, na pa luang mu nuam zaw? Sang kah nuam zaw. Khol vo, a kici lian hi. Tun bel ahih leh, zanin bang gen hiam cih leh, na sang uh zo ta uh ci. Ciah vo tun, ciah vo. Na nu in zong lungdam ko nuam in ci ei. Na pa nungsangah na unau teng un a neu pen hong en buaih ngah ta cih pen, Tauleng khuazang khua kisat zawh kum 120 sungah innkuan khatah buaih ngah tam penpen no innkuan hi uh ci ei ci kei. Innkuan khatah, unau khatah buaih la a tam penpen no unau hi uh cin lungdam koh ding thupi mah in ci, ciah vo ka ci hi. Guai, haksat hun om mah hi. Thanem hun om mah hi. Maizum hun om mah hi. Ahi hang tun, but now, lungdam ko ding Topa in koih ta hi. Amen. Khut beng ding de, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Kum 12 taktak inn ka sap mawk uh teh nuam lo peuhmah sam in ahi hang, ka innkuanpihte in kei hong telna penpen, naupangten, i pa bel inn sap lai le inn neih khit bel a vah dan kilamdang sam ei ci tuang tel uh ei. Inn sapte pen neu cem sum ahih cianga, a tua taka khekhuang dihdiat a tut tawntung ci zong baih zenzen lo mah ahih cianga, vai om tak kei leh omsak in, lem tawmtawm, van tawmtawm in a kivak zel ei. Ahi hang tun vak ve vua hong kici ta le zong kivak nuam nawn lo ka tam mawk ei. Nop lo mahmah lai-in inn sung vak dah ning ci a, kei bang a vak lo mai a ka om hun tam mahmah mai. Ahi hang khatvei ni zan, ni nga ni sunin Topan ka lungsim hong hopih in, na kisap valval laitak vua, khitui naptui luang ngeungeu a, Pasian biakinn sunga thu ngenna na kah ngutngut kah na kammalte hong dawng khin hi lo ka hi hiam? Bang hangin tua lungdam ko dinga ka biakinnpi sungah no na innkuan vua na pai ding uh bang hangin ah zia kaikai no hiam ci Topan hong telsak mawk ahih ciang ei! Khitui luanga Pasian biakinn ah i thu ngaungau hun om mah. Tu-in Topan i thungetnate hong dawnna malkhat malnih mawk hite, hite pen Pasian hehpihna hi takteh ci-in ah ka innkuan hun kikaikhia ziahzuah in biakinnpi sungah Topa minthan nading hi-in hong gen ni mai ning in, Friday ni zan hi lai giakin thu na ngen uh. Tua khatin ka tawldam cih tang damsak hi. Bang hang? Topa aw, ka lungkham uh teh na biakinn zuan ung, ka lungdam uh teh gamla pai dingin kilawm kei ung ci-in ka ngaihsutna hong om lian hi. Lungkham teh khitui luang kauhkauh a Pasian biakinn ah thu ngen, lungdam ciang biakinn ah kimu zo lo cih hi thei lo ve, hi thei lo ve. Cihmawhteh, mangbatteh, dam loh zawngkhal ciang gentheihteh, Pasian mai-ah kilui-in, ahi hang Pasian thupha i san tak ciangin, Topa, nang hang hi ei i cih theih takteh, but now cih kammal pen hih a ding a gah hi mawk hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Israel-te gim mahmah, tawl mahmah. San Tuipi hong kan khit ciangin ah, sehnel kam ah ni la sa lua, khua la ul lua, dang la tak lua. A maban ding uh sehnel bekbek in om laitakin, pai zo nawn kei ni ei, i lampi haksa lua ei, i maban ding lua ta ei, sehnel gam kan zo dingin i tham nawn kei ei, ci-in a lungkham mahmah laitak un Topan sehnel gam laizangah Elim khua khat Topan na na omsakin, Elim a tun uh takteh, Elim khua ah ciktui mun 12 ah na phulin, tua takteh bang piang? Nisuh kungkung 70 na po ahih manin, Elim pana ciktui le nisuh kung pana a ngah uh an tawh Israel mite in thathak hong ngah in ah, Topan Elim pan thupha pia in ah, Israel mite sehnel gam lamet bei a maban a neih loh laitakun, Israel mite a dinga Elim mun a koih Topan, ei a dingin but now, ahi hangin tun cih thupha Topan koihsak hi ta hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. A mite a lamet bei mahmah laitakah sehnel gamah Elim ciktui, Elim nisuh kungte tawh a dawntuah tangtang Topan, tua khit takte Israel mite in lungdam lua ung ei Topa, ka lung uh dam sam ei maw cih takte Topa lungdam lua leuleu ei cia Topan, ehe, no lungdam maw? Lo khawh kul kei ei. Manna hong khiat ning ei. Hei! An pen lei pana piang dingah Israel mite na ngaihsut pen Topan, no a lei pana piang ding bek a ngaihsun maw? Ken vana na lo khawh lohna pan an hong an nei veng e. No lei pana lo khote an ne ding na sak ding uh leh van pan an hong khiat ning e cihna, lo pana an piang dingah a ngaihsunte van pan an kikhiat hi. Topan hong vaknop nak leh lei pan piangte van nangawn pan piangsak thei hi. Vanah lo kho a Israel mite nai khat zong pai lopi. Vanah lo khawh nading leitang om lopi. Lei pana piang ding an ne ding a citen van pana an a khiat thei Topan. But now, tu ahi hangin tun Topan a sim hi mawk hi. Amen. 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 Pasian nasep. Lamet bei mahmah Hannah. Lamet bei a thungetna koi teng a meipam ci lo hi. A huankhang ci lo hi. A lamet bei mahmah thungetna koi mun? Biakinn ah. Lamet bei Hannah a thungetna koi lai? Biakinn ah. Siampi Eli gih omna gah pamah biakinn sungah lamet bei a lungneu a khitui luanga a kammal nangawn kitel nawn lo a, a phun siausiau nu pen. But now Samuel pianna nu suak hi. Samuel pianna nu suak hi. Ka neu lai-in ka pan ka khan sungin ka sepnop khat om hong ci. Bang a hia pa ka cih leh Jubilee ka la nuam hong ci. A bangci dan maw pa ka cih leh mi Jubilee mun 10 bang sim ingin khatvei beek Topa tung ka lungdam kohna in dak a i kezam kitum leh lungdam kohna awging za nuam sam ing ei maw ci ngaungau in ahi hang Jubilee ama khan sungin lungdam kohna Jubilee kitum zo loin si hi. Ka lungsim ah tua kammal veng thei mahmah lo ahih teh vai, Topa na ka lungtang sung popo hong popo sakin ka nu ka pa min dingah Jubilee laksak toto in tun zong March kha 26 pan 29 Kawlgam bup ZBCM kumcin khawmpi tauleng a tung dinga tutakah ka nu ka pa Jubilee laksak sawm lai hi. Bang hang? Ka naupangte kiangah a thu ka gente, naupangte in, "Pa, ka pi ka pu thu nong gengen mawk teh, hih bang khawnga Pasian sungah i lungdam theihna, hih bang khawnga Topa maipha ngah a Pasian hehpihna malkhat malnih i sante pen ka pi ka pute i thungetna gah hi lua ahih ciangin na lungkim bangin vaihawm in," hong ci ngiat hi. Ka lungdamna a kigen, a kigen zo lo hi. Bang hang? Ka pa khan sungin Jubilee la zo ding dinmun cih thadah, tan ngakah nading ka nu tawh ka pa tawh khuakim ah dangka 300 leitawi a innkuan a gospel ahi lo a, sum leitawi dingah innkuan a kizui langlangte hi ung. Dangka 300 bekbek hi ka leitawi ding uh. Gospel pai-a mi nong muak zong hi kei. Sangkah nading ka tapa Khaipi sangkah nading, a tan nga kah nading, a tan guk kah nading, a tan sagih kah nading, a tan giat kah nading ci-a innkuan a khuakim ah kizui langlang a a vak pen gospel pai hi kei ung. Ahi hang ka pa pen pawlpi upa nasemin mi tawh na kitheih cianga a mu khempeuh in, "Pa Thang, lunghimawh kei in," ci-in thu hong ngetpih uh a, pek khat pek nih hong hum thiamthiamte ka muh teh ka lungdamna lian lua mahmah, lian lua mahmah mawk hi. Tunung kumin khawkkhawmpi khat a tun lai-in hih lai panin ah ka hopih a, ka pa tawh a kikhangual khawk upa nih khawng na dam lai hi. Ka et tak ciangin biakinn sungah na tu lai mawkin ka lungsim hong kilo ai, ehei. Tuma kum 30 val lai-a ka pate tawh Pasian na a sem khawm a, Pasian a dinga a sukha tawh a kithuah tantan upa makai a dam kha le nih om lai mawk ci-in ah ka lungdamna lian ahih manin, kuamah na telkhial kei un la ci-in ah a tuam vilvel a, a niangtui man ding bang piak loh a phamawh ding a lungsim hong suak kei mawk hi. Bang hang? Tu laitakin i thumthum i tautau ta zong a, inn lam ah nidang a i om laitakin ah Kawlgam sum 10,000 pen i kamin kilo ngam lo hi. Tun hih lai-ah mi khat na huh nop nak le Kawlgam sum 100,000 tawh huh sawm lecin a huh zo lo ding khat mahmah zong om lo hi hang, hih lai i teng lakah. Pasian in tuni-in ah hun khat lai-in haksa, thumtau, genthei, cimawh, leitawi, leiba, innkuan a gospel hi lo a, sum leitawi dingah i vak hang. But now, tun Topa'n lungdam ko dinga hong koih ta cih pen thumthum ding kei, ahi bangbang a lungdam ko ding cih ka ngaihsun hi. Khut beng dih, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Thum ngaihsun leng, Bill Gates te khawng ci toto leng, ahi mah kei maw? Ei sang a hausa teng mu toto leng, ei sang a thupi teng mu toto leng, hi ven, i lungdam thei lo ahi hang. Nidang a i dinmun lui tawh tehkak leng, i lungdamna lian lua hi lel, lian lua hi lel, hawmthawn ni khat om kei. Bang hang? USA na om liuliu, hih takah na tut liuliu bekbek zong a teng tul a a man hi zen na hi ve nang. Tu laitakah Zangkong a signboard kisuang henla, America kha khat sungah a tung nuam peuhpeuh sumsian teng tul a pia masasa tung ding cih leh mi lampi dimin kitansi ding hi ci ni. Nang hih lai-ah na tut phiupheu pen na thumthum ni-a zong teng tul val a man. Amen. Na khasiat ni-a zong teng tul val a man. Na man a pha. Na man a pha. Inn lam khawngah lo na kuan a, nupite bang diakdiak lo na kuan uh a, tua pan inn na ciah uh a, an na su uh a, tui na tawi uh a, tuilum pen na kuang sawp nading hong kisuansak nalnal lo ahih man tuivot tawh phalbi taktak kuang na sawp a, tua pen hih lai-ah tun tuilum na hek ziauziau a, tui le na tawi nawn kei uh a, peuh uh nupite uh nuamsa lua nong paikhial uh tak pacil tu dong a paikhial om kei bilbil uh te. Nuamsa lua in pawlpi nupite paikhial tam ci kong et leh tu dong mahmah paikhial om khangin Pasian tungah lungdam ko zaw te thupi kong sa hi. Nupite kha ve khut bia pe dih ni a pi pawl. Sianute pawl, hiah Mangnu nute, hiah lai-ah ka lai Vanpi Nu Cingte pawl, amau teng amau tekah a buai ve amau numei lakah maw. Amau teng pen kum 30 ciangciang hi in amau khualama amau mo thak setset amau pawl ahi ve. A dangte pen online pian tam maw. A dangte online mo thak tam pian ahi ve. Ei ya, ei ya, i nunu zong inn lam mah ciam kha inteh. A ngah mah pen kumpi nasem ahih cianga, tawm a te kha tuiten zong tawm kha lamah khasum sang dih cia, zahtak pian dih ve. Zahtak pian dih. Bang ci leh mo hong taih kei leh man dih cia maw. A lam nu sai piu zia maw kha lai pian. Ko ah sianu zen bang 96 kiten khit takteh, singpua a khuataw ah a pai a, a sing lah giksa hi inteh a seng sawi. Man om le tua man zaih leng tu bang Jubilee laktak dih vua tua thupaw. A man bel tu lawm khawngte khat veivei puan hong leisak in aw cih khawngte, a no a te puan hau lo teh, nik hau lo teh i cih vatvat teh bang ciam ci leh, Kimnu a suah zawh kha nih a phak a, sangkah a kum nih nong paisan lai khawng a, i gentheih lai, i gentheih mahmah cih ngaihna mel theih la khat zom lo a, ko nu ta genthei taka nong nusiat khawng zong nik bizu khat tawh kituak nai kei ci lai. Amte hong hi ciauciau vai aw. Hong ci lian mawk ahi. Ci ngana han ding om nawn lo lian hong koih ahi. Tua hi cianga tun he, Upa Lamnote Jubilee ni khawng tak ia, Mangnu nu thu gensak leu cin. Te ka pi mai a zingsanga tho a lawm pan a telsiam loh khawng gen lai dei ve. Zingsang tho, mehlim pen kipia hi lo, tuitawi ansu sensen cihte pen amau tena a thuak to. Ai a, ahi zongin tun. Amen. Ahi zongin tun hi ta. Tun. Tui, tua na pei nading nangawn pen vitamin nek 10 lai mawk na hi ve vua. Ahi, a tui lu pei ding nangawn vitamin nek 10 liang na hi. Bang ka tha bei ci lai mawk. Pei ding. Phalbi zingsanga tui vot kelhkelh tawh kuang sawpte pen tun a lum ko bang zani ah inn nuai ah tua sermon ding khawng thu lungngai a ka om leh ka innkuanpih teng nitak ah hong leng suk uh. A bang ahi a ka cih leh tuilum pai lopi ci maw. Minute 2 khawng tuilum pai loh pen a vek vua. Delegate meeting kah ding mahmah hong bang suk kei uh. Pai mah lo ding maw cin etsak kei. Ken sak kei leh pai mah vente aw. Cia lai sianu bang pen tuilum pai lo kisil ding hi ta ci maw. Ka lungsim ah i khua lamah tuilum na suan lam thei ngei kei veng aw cih na fu. Ai ha, minute 2 tuilum a pai lo pen sianu le mangpi bang amau gel kisil sawm ah dial liang kuah lian sang tuak suk lian uh. Mangpi bang a kibuah lian le vot ai ciang lengkhia. Dial teng ang lengkhia lian. Tui vot hi lo maw pa ci maw. Vot kei vente aw, a setsia lo ding hi ve aw cin. A den takte amau a va hon kik vua leh tun lum ei ci lai. Minute 2 tuilum a pai pak loh pen kisil thei nawn lo ding bang kek kha ta. Hong om uh teh. Nuai nidanga i neu lai khawnga tuilum i suan kei lohpi. Ai ang but now ai zong tun Topan tuilum tawh kisilsak ta hi. Amen. Khut beng dih ni, halleluiah. Guai aw, Hannah zong lamet bei lua kisa, maimial ngeungau a om kim lai. Topa mai-ah thu a nget takte Topan a dawn ciangin Lai Siangtho bang ci ta, a maisua a kilamdang hi ci zen ahi ve. A maisua a kilamdang. I lo kuanna puan teng tun Topan biakinn paina puan a hong laih mawk ahi ve. I lo kuanna puante. Tun maw na lungsim khawng a hansan mahmah hang, inn lam khawng va ciah dingin maw, motorcycle khawng nidanga na hawl theih mahmah hang, tun hawl sawm na cin lamsuk khawng hi kuamkuam nong ding na hi ve. Mi nong um lo ding, nang nong ki-um lo ding, na khen khawng zia dakdak ding. Bang hang? Nang a suk a to khawng pai nawn lo na hih ciang a phei pai. Tua nangawn zong motor tungah kahto piau in a pai mawk na hih cianga tua motorcycle pei nih tua penin na lungsimah zawh lohna khat hong om nong ding ahi ve. A kiphasak zong hi lo. Guai, ahi zongin tun Topa nang a lungdam ko ding koih ta hi. A thumthum ding koih hi lo, a tautau ding koih hi lo. Thum hun teng khempeuh veng, tau hun teng khempeuh veng, lungkham hun khempeuh veng. Tu-in bang Topa ka lungdam hi a ci ding Topa in koih ta hi. Isaiah lian 43 a neu 1 pan 4-na, Jacob aw, simkhawm dih ni ei, khat, nih, thum. Lau kei in, kong honkhia zo hi, I have redeemed. Nihna ah, na min tawh kong sam zo hi. Thumna ah, tui na ngap ciangin kong ompih ding hi. Lina ah, gun na kantan ciangin hong tum lo ding hi. Ngana ah, mei sung na pai ciangin hong kang lo ding hi. Gukna ah, meikuang na tot ciangin hong ul lo ding hi. Sagihna ah, ka muhna ah na manpha hi. Giatna ah, hong pakta ing, kong it hi, a ci hi. Lai Siangtho hi zen ahi. Jacob, Isaiah lian 43 ma bang ci, haksatna, gentheihna, gilkial dangtakna, gal le sa lungkhamna, cihmawhna vive, kigelh, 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 kigelh. 43 hong tun takteh bang ci Topan, Jacob aw, ahi hangin tu-in, but now a cih takteh a masa khempeuh thupha kilaih ta cihna hi. Khut beng dih ni, nakpi tak khut beng dih ni tua. A masa nidangin bang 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 nam zongin, tuni March kha ni 1 ni, 2026 na kipanin, but now, nang pen lau kei in. Na min tawh kong sam zo hi. Tui na ngap dinga hong tum loh ding cih takteh Pasian in maw, tui laizang a pai khuan hong pia, tuihual nawk khuan hong pia, ai-a tuihual in bangmah cih loh ding. Gun na kantan ding, gun zong kantan khuan Topan hong pia, ai-a hong tum loh ding. Meiphualpi laizang na pai ding, na kang kei ding. Pasian in ama tate meiphual laizang a zong hong pai ding hong phal, ai-a hong kangsak lo ding. Amen. Kang, meiphualpi peuhmah na khanin kong musak kei ding ci lo, kong paisak ding hi a laizangah ci hi ve, ai-a kang lo ding ci hi ve. Amen. Amen. Khut beng in hong ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. 2026, February kha 28 ciang pen meiphualpi na tut hun zong om ding, gunpi na pal hun zong om ding hi taleh, hong kangsak lo, hong tumsak lo a, kep cih teka hong kem Topan, but now, tua kipanin kong kem ding hi Topan ci mawk hi. Ka muhna ah na manpha hi. Amen. Amen. Na manpha. Manpha. Manpha hi mawk. Guai. Tuni lai tanote khawng bang en khawng a hi pulpit tung ang kah doh tak ciang nute nopmawhsa in. Kei bang nopmawhsa lo lua. Ahite khawng a suksiat kei nak leh tusak ding. Pawlkhatte bang, pawlkhatte bang tha ngah nong in maw? Hih banga tu ding mipi khawng en le maw tha ngahna khat nei nong hi ei. Pawlkhatte pen ahi taka a tut ciang hi lo, tha ngah lo, paito ding hi lai mawk hi ve. Dena bang, ya, koita. Sangpi bang pen dena, Giakhualte nupa pen amau naupaite cin aman zong a muakto dan ahi ve. La va sakpih, tha va ngah. Kei muhna manpha sa lua. I tate khawng inn khawnga lupna khan sung khawnga video en a, phone en a, a kizialzial a, a cing kei sanga biakinn khawnga, hih khawnga thallup liang henla, hih khawnga vakvak leh manpha zaw ding. Amen. Amen. Topa mai-ah tahtah leh hong manpha ding. Bang hang? Manpha cihte bang kizopna tawh kisai hi. Na tate nang manpha sa lua, bang hang? Nang tawh kizom hi ve cin. Pawlpi mite ken kong muh takte manpha hong sa lua, bang hang? Ei kizom hi ve hang. Amen. Ei kizom hi cianga manpha hong kisa hi mawk. Na zi pen nang bang hang manpha sa? Kizom. Na pasal bang hang nang manpha sa? Kizom. Na tate nang manpha sa? Kizom. Na nu na pa nang manpha sa? Kizom. Manphatna pen kizopna tawh kisai hi. Kizopna tawh kisai hi. A giatna bang ci? Hong pakta ing, kong it hi, a ci hi. Zokam Standard Version in tua na ci sai ve. Hong pakta ing. Ngeungau aw, ka lungdam sam ei. Topan tuni na eite ngensuk in. A biakinnpi sungah hih BZCC pawlpite ka bawlkhak mahmah hamphatna liang lawmlawm si nge. Topan a ci dingin ken ngaihsun ngeungau hi ngei guai. Hih BZCC pawlpite hih zah kei hong it ngaungaute, gim ing tawl ing ci lo, nasep gim mahmah tawl mahmah taleh Pasian kei a dinga thasan lengleng, hun pia vauvau a, ahi theih zah vua Pasian maipha zong lenglengte, hih bang Pasian kei hong it ding mite ka bawlkhak, ka angtan hi, ka pakta hi ci-in Topan hong gen ngiat in ka lamen hi, khut beng dih ni, halleluiah. Guai. Tua ahih man tuni-in ah Pasian in ei pen thupha hong piakna, Jacob, nidangin nang genthei kisa, lungkham kisa, ciangkhut khat bek tawh, sata um khat bek tawh, na pa inn pan lausa pai, dipkuasa pai, galtai-a pai, a yang Bethel ah kei tawh zan khat kimu, ken hong hopih, ken hong kithuahpih, tua pan nang pai, kum 14 bang na pu Laban inn sungah nungta khuasa, haksatna, gentheihna tampi thuak. But now, Jacob aw, ahi zongin tu-in nang thupha kong pia ta ding hi, Topan ci mawk hi. Na thum hun ding bei ta hi. Na ta hun ding bei ta hi. Na lungkhamna February kha 28 kum beisa khempeuh a, na haksatna khempeuh, tuni March kha ni 1 ni, 2026 pan, tua kipanin Topan nang pen thupha a vangliatna tawh hong tuam ding ta hi. Ahi hangin tun nang mi lungdam ding na hi ta hi. Nungkum lam khawngin khat veivei, guai aw, i haksatte maw, mi lak khawngah zong thunget khawng i pulak lak ngam hun omin, i pulak ngam nawn vet loh hun hong om ahi ve. Ahi hang but now, nang a lungdam dingin Topan hong koih ta hi. Haksa taktak leng sumtawm nei pian dingin mi inn ah i pai takteh, koi maw na sum uh pek khat pek nih a lempak na i cih nuam zauhzauh in, i inn ah pia san khat om lo va i vahna khawngah pek khat zong sum kileitawi ngam lo kawikawi hi. Ahi zongin Pasian in tun nang pen a piakhia dingin thupha hong koih ta hi. Pasian in nang sungah lungdam, ka lungdam hi Topa, ka lungkim hi Topa. Hu nong sangsak hi. Na hehpihna nong sangsak hi. Tunin nang hehpihna hangin leitung neih le lam tungah lungdam hi keng in Topa aw, na hehpihna hangin hu hong kawmpa aw, ka lungdam zungzung hi. ci dingin a Topa mai kiap ding hi hang. I vena dingto phot ding ni khatvei hehpihna tawh. Worship makaite hong kahto unla tua la khatvei sa zual dih ning tua khit takte thu ngen tua takte nek khawm lam pai ding hi hang. Tua la hehpihna tawh zani a saksa mah hi. Ang khatvei sa dih ni guai. Tua khatvei limlim tua tawh Pasian maipha zong khawm dih ni inah nek khawm i lut ma inah hehpihna tawh i vekin batna ahi zongin tun nang thupha ngah ding ta na hih teh lungdam takin a mai hong paikhia ziahziah dih un. Khatvei a mai-ah kal thak hong suankhia dih un. Pasian thupha a thak a dawn ngiat dingin lungdam takin hong pai unla, Topa aw ka lungdam hi, ka lungkim hi Topa ci ngiat dingin Topa min phatna la dawng khat sa dih nin. Tuate kiamna no khat nei ni, tua khat ciangin nek khawm lamah lut ding hi hang. Pasian vangliatna a thak a tuni hong tung dingin Topa hong hilh ngiat ei. Topa lungdamna a thak pia ding hong hilh ngiat ei. Na nuntakna batna uh Pasian in ahi hangin tu-in nang pen Pasian ompihna a ngah ding na hi ta hi. Pasian vangliatna mu ding na hi ta hi. Pasian sungah lungdam ding, Pasian hehpihna a sang ding Topa nang koih khin zo ta hi. Tua la sa dih ni khatvei hehpihna tawh mai a mai hong pai un, hong pai ziahziah, hong pai ziahziah, hong pai ziahziah, kuamah kisil hong pai un. Thupha nong piaksa in lungdam hong ko zo kei. Amen, amen. A min sin lo khit uh mal bek hi. Ka hih theihna zahin lungdam hong ko ning maw. Hong sangin ka lungsim hong man hi. Thupha nong piak zahin, thupha nong piak zahin lungdam hong ko zo kei. I khutte lamto dih dia, i Topa na khutte lamto dih dia. Mal bek hi. Ka hih theihna zahin lungdam hong ko ning maw. Hong sangin ka lungsim hong man hi. Lungdam ko ning, lungdam ko ning sin lo. Leimat tham nei kei, Topa lungdam ko ding, nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lo. Na hoihnate simsim hi, lungdam hong ko hi. A sanna lam nong pi, a sanna lam nong pi, kilawm lo sa dong hi. Hong hehpihna lo a dang hi kei. Hi sa a hoih Pasian, hong nei man nuam hi, hong nei man nuam lua hi. Nang sung ka lungdamna a hangna hi. Lungdam ko ding, lungdam ko ding sin lo. Leimat tham nei kei, Topa lungdam ko. Nisim nong pia hi, nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lo. Na hoihnate simsim hi, lungdam hong ko hi. Lungdam ing Topa, lungdam ing Topa. Amen. Nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa, lungkim ing Topa. Nang sung lungkim ing. Amen. Lungdam ing Topa. Lungdam ing Topa. Nang tung lungdam ing. Nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa. Lungkim ing Topa. Nang sungah lungkim ing. Oh, hallelujah. Lungdam ing. Lungdam ing Topa. Nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa. Nang sung lungdam ing Topa. sawm ni ni vekin a thu ngen ding hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hey, halleluiah, Topa nangmah tungah lungdam ei Topa. Topa, ka lungdamna uh le ka lungkimna uh nang sung hi tawntung ahih manin ka nuam uh hi. Leitung van le nate tung hi loin, hehpihna tawh nong itna tungah lungdam ngeungeu, lungkim ngeungeu a, na tate nong omsak mahmah Topa ka lung uh nuam ngiat hi. Amen. Topa aw, lungdam lua mahmah ung. Jakob aw, nidangin a nuntakna haksa lua na hi. Bethel mualah nang bek na om ciuciau hun om hi. Na pu inn sungah kum 20 bang hamsa in ah genthei lengleng in na om hi. Ahi zongin tun nang kong honkhia zo ta hi. Na minin kong sam zo ta hi. Tui na kantante kong tonpih ngiat ding. Meiphualpi na nawhkhang kong kithuahpih ngiat ding hi. Nang kong pakta hi. Nang kong it hi, a ci Topa, tunin zong kote tungah batna uh. Ahi zongin tun nang thupha kong piak ni, March kha ni 1 ni, 2026 ni ta hen, cih na kammal tawh na hopihna hi ngiat ahih man lungdamna kong ko uh hi. Hih kammal in kote Jakob na hopih bang tekin kote nong hopihna kammal hi ta ahih man ka nuam uh hi. Amen. Tun, tu-in, ahi hangin tu-in nang thupha ngah ding na hi ta hi. A cidam ding na hi ta hi. A gualzo ding na hi ta hi. A maitai ding na hi ta hi. A nuamsa ding na hi ta hi. A lungdam ding na hi ta hi. A lungkim ding na hi ta hi. A suakta ding na hi ta hi. Amen. Lungdam ing Topa, nang sung lungdam ing. Lungkim ing Topa. Lungkim ing Topa, nang sung lungkim ing. Lungdam ing. Lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa. Lungkim ing Topa, nang sung lungkim ing. Topa, na hopihna kammalte nuam ka sa lua mahmah uh hi. Tuni hong pai na pawlpi mimal kim, online pan a ngaikhate, mundang mualdang a om pawlpi mite tungah, ahi hangin tun na cih kammal in nidang nuntakna khempeuh tawh a kilumlet a, nong ompihna thak mu ta ding ka hih lam uh, na kammal ah hong hopih khin na hih manin na nasep a kipan khin ta na hih man ka nuam uh hi. Jesu aw, ko zong nang a dingin ka lungdamna uh kipan khin ta hi. San ngei lohte san hun dingin nong koih ta hi. Ngaihsut khak lohte ngaihsun bek hi loin lungdam a ko dingin, ahi hangin tun na cih kammal, nangma sep ding kammal, note kong honkhia zo, I have redeemed. Kong hon ding na ci kei, kong hon khin na ci zen hi. Na min un kong sam ding na ci kei, hong sam khin ing na ci zen hi. Amen. Mi tampi leitungah billion 8 val lakah kote min, ka min lianlian vuah hong thei sinsen pa aw, ko bang hangah lungkhamkham zenzen lai zang ding? Ko bang hangah thanemnem zenzen lai zang ding? Nang But now, ci ta hi ve cin. Jacob aw, but now, na cihna kammal ko a hi ta hi ve. Lungdam lua ung. Den ciang nangma nong itna ka phawkna uh nekkhawm zong ding ka hih manun thupha pia nong makaih ding utin Topa Jesu min suangin thu ka ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hi, tu kik phot ni, tu kik ni.